Kātahi anō te Pirimia a John Key ka whakaputa kōrero mai mō ngā take tōrangapū kei mua i te aroaro, ā, ko Hone Harawira tonu tētahi o ngā kaupapa nui kei ōna ngutu. He tohutohu ā te Pirimia mō Hone Harawira. I would utterly reject the perspective that Hone Harawira has on New Zealand's history and the role of the settlers and others in New Zealand. Hei tāna e mahi ngātahi ana te Pāti Māori me Nāhinara hei whakapakari i te hononga tangata ki waenga i te Pākehā me te Māori, nō reira he āwangawanga ōna mō ngā kōrero pēnei. Our land's been raped and has been ripped off. We can spend our whole life if we like relitigating a perspective on our history but in the end Parliament's about the future. Otirā, ki tā Harawira, me aro māi te Pākehā ki ngā wero. Kia kaua tātou e teka tātou ki a tātou anō. Mēnā ko tāhae tētahi i tō whenua, e tika ana kia mōhio ai ia, ko tāhae koe i tōku whenua, whakahokia mai. Hei āpōpō ka hui ai ngā mema pāremata o te Pāti Māori mō te wā tuatahi, kāre anō a Tariana Turia kia kite i a Hone Harawira mō te wā roa rawa. I think he should reflect on how we can best deliver a brighter future for all New Zealanders and I don't think that really comes in stirring up um, a, a one-sided perspective on New Zealand's history. Engari ki tā Harawira, kia kaua te Pākehā e kōrero mō te kotahitanga, kia mutu rā anō wāna mahi raupatu whenua. Tina Wickliffe, Te Karere.